Damena sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang partangyangat tabu darion disungguli turpuk sian Markus bidualu ayat 27 rodi ayat 30. Asa tajaha margati soring tapai hutihut hatana songonom madidok pakka tidak konon ni si Petrus dungi borhak ma Jesus rap dohot sisean nai tuaka huta mardonokon Kaisaria Filipi jala di tongad dalani di suku ma aka sisean nai nin nama ise doau di dokalak. Jadi dia tidak maibana itu anak terpilih di dokter dungi di suku nibana mana sida ia hamu ise maau di dok kamu jadi dia lu sisi Petrus maibana Kristusi doho itu yang gosahat nak damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus adong sada keluarga nai baru kebetulan nasida pe bui saut berkeluarga manang marhasohotan ala kemajuan di zamanon nama jadi pajuppa mana sida di media sosial pajuppa di media sosialon Laos sauk mak pedek saritona dung sauk nasida sanga majo nasida satokin rap alisada maun lao manda manang mangarato amat taima na lao inat taima di jabu HP ikom martaon mula amat taon sian parkarijuan na di pangaratoan dung mulak amat tau tu jabu dibuka mapituon arong madak danak madok oma ngaro jolma ise bawa inna takuwo to mandang isi bohari dok tuho tangadong didok dia tuau alai hujau maibana tulang inna damang dainang ditili inatai matuluar HP amatai do namulak dihitana hina holongan boido gabe martulang yanak konna tua monga Laos marhitehon si songoni idaota songo dia panukunni Tuhan Yesus tu sisian nai ise do didok kalak natinangihon ni sisiani taringot tu Yesus ro akanato aka sisian nai madok adong doi bana nama dok si Yohanes Padidi adong nama dok si Elia adong nama dok panurirangi ima padok ni jolma alai songo dia padok ni siseani si Petrus mana mangalusi Kristusi doho takas do pangalus ni si Petrus damang daina nga hado si buatot tamar hite-hite turpukon napar julu ia hapor seaoni dang ala ni ganup nasa hata-hata ni jolma ia hapor seaoni dang ala ganup nasa hapor seaoni ni jolma
alai alaha porseauta. Bohado hita porsea di debata. Boha carana panidakonota di Kristusi molo sohea pa juppa. Songo dana tu among ngai. Among ngado ijo tulang ate. Sohea di bereng do pe among nga. Damang dai nang nahinaholongan. Padok ni jol mara boleh dang tadaun nai. Padok ni akadongan nasing ra rajol mana na narodui manang sia diai rapar hutai pedang itad dabi among ngai. Boy duga bisa la baritai ate. Nah, alani dihitana hinaholongan. Bohado carana. Asa tutu partinadaat tataringot tu Yesus. Adong relasi na rosu. Adong hubungan na jonok. Ada hubungan yang intim. Songoni natai ditadda dua matai. Ala jonok. Ate. Ala ngapa juppa. Dihita na hinaholongan, di dia mahita paju padoho Tuhani, di dia mahita paju padoho Tuhan Yesus, di pangajarion na di hatana, di tangiang tak, di saluhut pamujiota, dang muki kita marede, puji hu pasangapo pikirat tamanang tu dia kan, ngawohan weng manu ijawin na kan. Ngabuhan waeng sawit tulisan gudang nininjan waeng alani hama olono ninda gudang sunare berpikir sungoni mamereng kamu hok niaryo kan damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alani takas do panadata taringot tu Yesus songon si Petrus nama dok Kristusido Mesiasido bohado partinadaan na taringot tu Jesusi bahrani si Petrus madok Kristusido dang dipengaruhi ganup nasa akka pangatusion ni natoropi dang dipengaruhi ibana akka hata-hata ni jolma laos holani mana dosian siseani nama dok songoni ya tidak dipengaruhi songonido dibagasa parngulutan waeng pengaruh aha dono belga pengaruh dia dono waeng nagumogu di hita dia dona na betul-betul memang tahabison energi tamamikiri ra ikut jujur do hita mangalusi jala takas do diboto Tuhani au sura disukut tu hitan waeng i sedo au dihamu ninda Tuhan Yesus maju tu hita i sedo au dihamu huria i sedo au dihamu jolma ninda Kristusi molo Kristus do tadok ibana berarti ahamana tabahen dakola dipadidang ionate molo Kristus do Jesusi dihita ahamana taula pasti molo Kristus sido Jesusi dihita dang dau hita sian ibana boasa ala lapatan di Kristus pe naminiahan bolo hata hebir nate yang diurapi ninna ima pangatusion ni halak Jahudi nang pe halak Jahudi do si Petrus ale takas do diboto ibana bolo akaraja akapanurirang naminiahan ni ganup nasa jolma do bolo raja nani lantik do ale bolo Kristus sadi hari mai ibana dilantik sadi hari ibana dimiahi ale barani si Petrus madoki halak Jahudi ibana latar belakang nasongoni alai pangatusion nangamuba ima dapat jolo berarti adok kamu bau niroha diganup nasa nama ngakuhon Kristusi adok kamu bau niroha nata akui do Jesusi nagabe Kristus
Tadok may bana Tuhan. Ala dangadong benau tibus ya ni bana. Isi mamiyahi bana. Dangadong be. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Napaduahon. Molo ngata akui do Kristus Yesusi. Berarti parngoluot tapi manang nasongo dia pe akan nata adu pi parsoryo tamanginang. Hita pe dang dau sianibana. Hita pe dang bui gabelari sianibana. Ala molo dau hita sianibana dau du haluaon. Ai haroroni Kristus pe dinalahu paluahon. Patupahon panubusion. Patupahon pasu-pasuna. Patupahon ganup nasa aka dia naurikotan di jolmai. Itu na pinasaha ni Kristusi di harorona nagabe jolma tuhita jolma. Napatuluhod dia musedamang dainang molo taakuhod do Kristusi nagabe debata manang taakuhod Jesusi nagabe Kristus. Rope sian akan atorok madok dang Tuhani Jesusi dang Kristusi ay moloso diulahodo na dinggan sa di hari madapot to haluaon ninna dang lipe hita sian pangajarioni taula penadinggan ala na porsea do hita di Yesus Kristus ala na porsea do hita di Tuhani taula peganup nasa nauli taula holong ni roha ala na mangulu do hita di bagasan pangaku honoton Kristusi do Tuhan. Berarti di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ido na didokna gabe di popai mana sida unang di pabua-bua ibana tu halak. Buasa songoni sisean doho akaluluan na torok berbeda. Molo disukut tu hita nuaing berbeda do naringgas tu parmingguan do partangyangan naringgas martangiang naringgas memuji Tuhan dohot akka naso pola ringkas sarupa do manang berbeda asing go manang sarupa molo sarupa do luja hita partangyangan ate molo sarupa do luja hita pertanyaan. Habis di kita tumago nak kita mangurupiak kajol manasing. Carana boha gudang si bayenon. Taputihia kasampan idalani. Ngapa iya suni nga mangurupi jol may. Manang dang pola hita mabuang sampah sembarang ape nga mangurupiak kajol may. Ate. Nah, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus pasti berbeda. Maka na didok Tuhan Yesus tuak kasisiani dipopai na sida unang dipabuwa ibana tuak ka jol manasing jo alaniaha jol manasing dan sia dope sisiani do na jonok tu Tuhan Yesus Kristus na mangatusi artina ganup nasa na jonok tu Tuhani dapotat do di pangatusion ni haporseaonna dapotat do di pangatusion ni pangapuhononna imana tahati dakon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata na sesadai na padua honaha mo silapatan na asa dipopai na sida unang dipabuat tujol manasing jo ala nau rikot situtu diulahon dihangoluhon ate diulahon dihangoluhon ganup nasa haporseaoni asa takas panidang yon dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Ya ama di sada-sada punguam musekan. Jadi roh masalah danak isukum mapat di tahun. Amang pendeta, apanya makanan kesukaanmu inna? Roh pad di tahun bangalusi. Ay moluau, na pasti sudidu siya langol lomoro hakku. Alena lomoro hakku nuaeng, babangal langit dahan inna. Molo so masuk do pidahan dan tabu hira somangat do wilayah inna kan wahama siubiun di halak kita kan itu noy pad di tahun dungi musia disukun molo songonia hama
sinumon hasolomon ni roham. Hai somalna minum kopi doau. Inna. Damang dainang. Molo disukun na asing matuhita. Isi du Tuhanmu. Muhamma hita mangalusi. Takas do hita madok Tuhaku Yesus Kristus. Manang Roma sian nasing muse madok tuhita. Isi do Yesusi. Jelas do ta'alusi. Ima Kristusi. Ima si paluai, ima namanubusi, ima nagabi, hasahatan ni hangulua saliling-liling nai. Ala memang nunga songoni nguluna. Jadi manang isi pedi sukun, ahado hasolomon ni roham, itoriboto do bangalusi hatok doi. Berarti bolo, hita pe holong rohat tatu Tuhani, jonok rohat tatu Tuhani, manang tu Yesus Kristusi, molo disuku kita spontan do hita mangalusi. Takas do pangalusioni. Dan gawe kupikire majo inna dang ado. Pai mama joda husuk kujo akka parhala do nami dang songoni. Ate. Alai marhitia hama idaunia kajolma. Marhite ganup nasa akka parnguluota. Damang dainang. Mauliate ma di Tuhani. Ro Tuhani natagoari ma gabe tuhatta si palua manang tagoari ma Kristusi Jesusi naro dinalaho patupahon na dinggani di hita mauliate tadok molo soro Tuhani nagabe jolma bohama hita jolma sadapotak kaluaon bohama hita jolma patupahon ganup nasa pardamead doho ibana de batang parutungan na buludui di hita saluhut na jala hasoloman ni rohani akan aporsea di bana atong songon panidang yon di si Petrus songon iman yang ngoluta maka tidakon Jesusido Kristus Jesusido si palua diau Jesusido hangoluaku Jesusido Tuhaku ibana masih pujiokku tu ibana ma au sohot manotong rodi saliling-liling di imada do hanguluani sahat mahita